Ih hnoi yie Zeux Yunh Ciang, yie naaiv gorngv deix waac bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv hnamv, caux jienv corngh nyei gorngv taux nyei mv nzunc nyei jauv naaiv. Haaix zanc gorngv yaac da'lengc mv go mv deix jauv nyei gorngv taux mbuo hungh jaa nyei leiz se yaac mv bun mbuo haaix dauh hnangv gorngv gapv zunv haaix norm dorngx camv faaux 10 dauh ni nyei dorngx. Liuz mbuo mv fingx mienh naaiv, mbuo yietc liuz yiem haaix ndau camv nyei, juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc camv nyei, 10 dauh faaux maengx. Liuz hnangv nor liemh zeih hnangv nor cuotv deix baengc daaih hungh jaa yaac njiec leiz hnangv nor an jienv nor bun mbuo yaac aqc nyei. Bun mbuo mingh daaih lorz doic lorz haaix yaac aqc nyei. Liuz mv baac mienh muoz-doic mbuo longc noic, longc noic nyei wuov zuqc diev weic deix baengc tongx nyei jauv taux mbuo nyei deic-bung, taux mbuo nyei laangz, taux mbuo nyei mungv daaih. Liuz mienh muoz-doic aac, wuov yaac aengx da'nyeic nyungc, ninh mbuo yaac aengx gorngv jienv gorngv bun mbuo cuotv nyei mingh maaiz nyanc maaiz hopv nyei jauv mv baac se bun mbuo mingh, bun mbuo maaiz nyei mv baac mbuo haaix dauh cuotv yiem mbuo nyei biauv mingh nyei ziangh hoc, mbuo bieqc haaix ndau laanh ni, haaix norm pou-doix ni, mbuo nyei cuotv mbuo nyei cie nyei ziangh hoc mbuo dangh jienv mbuo nyei nzuih-baengx, buang jienv mbuo nyei nzuih-baengx, wuov doix zuqc maaih deix mienh maaih baengc ni fai yaac nor tauv qiex haih daaih buangh zuqc mbuo. Mbuo yietc dauh caux yietc dauh nor mbuo yaac oix mbuo leih naaiv nyei hnangv wuov nor heuc juqv futv, juqv fikv fai juqv futv fai mbuo mienh nor, mbuo mienh waac naaiv se nziex maaih yietc i zamh nyei dorngx. Cingx daaih maaih naaic juqv futv nyei dorngx liuz, naaiv yaac bun mbuo aqc nyei lorqc. Liuz, jiex liuz mv deix ninh mbuo yaac oix mbuo mouz dauh mienh, se gorngv maiv maaih haaix nyungc jienv nor mbuo yiem biauv, yiem biauv nyei dorngx. Mv deix hungh jaa cuotv mv deix leiz se maiv zeiz weic hoic taux mbuo baeqc fingx fai zoux haaix nyungc bun mbuo baeqc fingx kouv se maiv zeiz hnangv nor. Mv baac ninh mbuo maaih hnyouv korv-lienh taux baeqc fingx, hnamv taux baeqc fingx nyei jauv. Hnangv nor hnamv daaih, mbuo mv nangc dorh mbuo nyei mienh nyei baengc bieqc mbuo nyei biauv. Mbuo yaac mv mingh mienh nyei biauv, mienh yaac mv daaih mbuo. Doix zuqc mienh maaih, mienh yaac mv haih dorh daaih bun zuqc mbuo. Mbuo maaih, mbuo yaac mv haih bun zuqc mienh. Kouv nyei mienh muoz-doic, mv norm ziangh hoc nor mbuo tov longc diqv dien hnoi, mv baac mbuo yaac mv duqv gamh nziex jiex ndaangc, aeqv, yaac mv duqv daaih ix jiex ndaangc. Mbuo buatc maaih camv nyei, mbuo norm deic-bung naaiv nyungc baengc gengh camv haic. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ziangh haaix bieqc daaih. Maaih deix mienh se gorngv nziex 10 hlaax, 2 hlaax ni, 3 hlaax, 4 hlaax bieqc mbuo mv hiuv. Mv baac maaih deix yaac gorngv bieqc daaih lauh aqv, mbuo ganh zungv mv hiuv hnangv. Naaiv se ei nor gorngv fienx nyei mienh gorngv hnangv nor yaac maaih. Mv baac mbuo mienh muoz-doic aac, mv nyungc baengc nyei eix leiz se oix zuqc mbuo hnyouv henv, hnyouv henv, buonv-sin henv, wangc ziangx mbuo nyei buonv-sin. Mv gunv meih ninh daaih taux meih nyei sin, mv baac meih buonv-sin wangc ziangx, cuotv deix qaqv, hopv deix wuom-sui lo haaix yiem jienv, ninh maiv haih zoux haaix nyungc bun mbuo. Yiem lauh deix yietc i norm อาทิตย์ ninh oix zuqc biaux cuotv aqv. Naaiv deix jauv se hnangv nor jienv nyei. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo youh nzauh, kuonx naanc kuonx hnyouv gamh nziex nyei jauv zoux bun mbuo haiz maaih baengc. Liuz mbuo gorngv nyungc baengc se gorngv maaih baengc nyei mienh, naaiv nyungc hieh baengc gauh hungh hec bieqc haic yiem mbuo nyei sin, mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei. Liuz nor, mbuo hnangv nor gorngv yaac maiv haih gorngv daaih tengx, maiv nangc zuqc mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor mv baac yie se doqc yiemc naaiv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv bun mbuo mienh muoz doic. Se dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mv gunv maaih haaix nyungc, naaiv se bun taux mbuo Yesu mienh haih bieqc hnyouv hnangv. Se gorngv mbuo maiv gaengh duqv zipv Yesu deix, mbuo mv nqemh muangx yaac laengz zingh camv nyei. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv haaix dauh wuov nyei mv nqemh muangx wuov deix oc, yaac laengz zingh. Liuz nor yie doqc yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou, yiem da'4 zaang da'4 yiemc, mv yiemc Ging-Sou gorngv mengh bun mbuo hiuv duqv maaih naanc zingh weih gormx mbuo, maaih kuonx naanc yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei biauv zong, mv baac mbuo bun mbuo nyei hnyouv nyei qaqv henv jiex daaih. Ninh gorngv mbuo zuqc orn-lorqc. Orn-lorqc benx norm ndie tengx mbuo. Ninh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv da'4 zaang da'4 yiemc Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc oix zuqc orn-lorqc maah! Mv deix Ging-Sou naaiv hnangv nor gorngv. Mbuo maaih you-nzauh, mbuo yaac nza'heix ndortv gong, yaac nza'heix zuqc baengc. Mbuo ganh mv zuqc mv baac mbuo nza'heix mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei gorx-youz doic, mbuo nyei nziaauc doic zuqc. Mbuo yaac aengx nzauh taux mbuo nyei cien, mbuo nyei ceqv zuqc ndortv gong fai maiv maaih gong zoux fai, mbuo yaac nzauh. Mv baac dongh mv deix Ging-Sou wuov, Tin-Hungh nyei waac orn mbuo hnyouv, gorngv mbuox mbuo orn-lorqc maah! Mv deix jauv mv benx haaix nyungc. Mbuo zoux bun mbuo nyei hnyouv orn-lorqc, bun mbuo maaih baengh orn nyei yiem seix zaangc. Liuz mv maaih haaix nyungc bun mbuo zuqc nzauh jiex ndaangc. Liuz nor mbuo duqv hnyouv qaqv daaih henv faaux daaih. Liuz nor mv gunv baengc tongx haih daaih taux fatv nyei, mv baac weic zuqc meih nziaamv-zaqv henv nor, meih haih hingh jiex mv deix baengc tongx nyei. Mienh muoz doic, yie mbuo gorngv taux nyei cuotv mv deix waac lo haaix se yiem leiz-baaix hnoi yaac i norm ziangh hoc njiec aanx nyei ziangh hoc wuov nor, yie mbuo yaac maaih nyei gorngv Ging-Sou nyei waac ni nyei nyanc zingh hnaangx lo haaix yiem naaiv wuov leiz-baaix hnoi se วันอาทิตย์ fai Sunday fai yiem naaiv i norm ziangh hoc dieh aanx wuov nor, yie mbuo maaih naaiv gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor tengx taux mbuo, hnangv haaix nor orn taux mbuo nyei hnyouv caux nyei hnangv haaix nor dorh mbuo. Nor norm leiz-baaix yie mbuo se maaih nyei, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Se laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic, mbuo Iu-Mienh dorn, mbuo hnamv doic, mbuo lorz doic. Mv baac mv gunv nyei hungh jaa nyei leiz hnangv haaix nor bun mbuo mv mingh taux biauv, mv baac mbuo haih lorz duqv doic nyei. Se longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor, yie tov daux gaux oc mienh muoz doic. O yie mbuo cien oix lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix baengh orn, dongh meih Ziouv Yesu nyei baengh orn tengx yie mbuo mv fingx mienh maaih njien-youh maaih baengh orn, gunv sienx fai mv sienx. Meih ceix fuqv bun yie mbuo oc, tengx yie mbuo torngv nqoi mv deix waaic nyei jauv, ziux goux yie mbuo nyei maengc. Yiem meih Ziouv Yesu nyei buoqc zaangc orn puangv jienv. Laengz zingh meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, zanc fungx mv deix daux gaux nyei waac an meih Ziouv Yesu Giduc nza'hmien. Tov meih Ziouv tengx yie mbuo dorh ziec Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc.